Цоги абизе бокьараб жо буго гьаб гӀун бачӀунеб гӀелалда тӀасан. Гьеб нилъеца воспитание гьезие кьечӀонани, нилъер хадусеб будущее букӀинесеб, бачӀине бугеб гьечӀел чагӀи руго нилъ. Мустакъбал букӀунаро, мустакъбал буго букӀинесеб. Гьеб букӀунаро нилъеца букӀинесеб бачӀун гьаб гьитӀинаб гӀисинаб гӀелалде кьечӀонани. Цере гӀадамал тарбиялъе кьолаан лъимал гӀадамаз. Цо цӀаларав чиясухъе хасал тарбия кьолел чагӀила рукӀуна, хасал чагӀи, цӀаларав чагӀицин ила абун гурелха, тарбия малъулел гӀадамал гьоркьор рукӀарахъин малъулел рукӀана гӀадамал. ЦохӀо цӀалунго чиясе гӀоларо. ГӀелмуги гӀакълуги буго гӀадамаз гьоркьор хьвадиги батӀи-батӀи жо буго доб. БукӀине бегьула духъ Къуръанги рекӀехълъан духъ гӀелму букӀине бегьула. ГӀадамаз гьоркьор берцин рагӀиги бицизе лъачӀунани, гӀадамаз гьоркьор хьвадизе лъачӀунани, гӀадамал ратанал берцин саламги кьун дица гьабизе жо бугищ, кумек гьабилищил абизе лъачӀунани, гъосул гӀелмуги Къуръанги лъие къваран буй. Гьарун Рашидин исламалъул халифа вугеб мехалъ, дос жиндирго амирги маъмунги кӀиго вас вукӀана, витӀун вукӀана цо гӀалимчиясухъе, адаб малъулев чиясухъе. Ав дол лъималазул щибда жиндирго ахӀвал-хӀал бугелан ваккизе щварав чиясда, доб каки чуризе лъим тӀолев дол лъималги ратун руго, хӀатӀал чурулев дов азул учительги ватун вуго. Азул учителяс гӀай гьабун буго дов халифаяс. БетӀерас гӀай гьабун буго гъо чиясде, гъоза тарбия малъизе тарав гъо гӀалимчиясдеха. Щибилан гӀай гьабураб? Жиндир вас хӀатӀал чуризе тӀамунилан гуроха. Жиндир вас лъим тӀезе тӀамунилан гуро, хӀатӀал чуризе щайин гъо тӀамичӀев дуца. Дуца щай тӀамичӀев цо квералъ, гьеб мехалъ лъимги тӀун, цо квералъ хӀатӀал чуризе щай дуца гъо тӀамичӀеб? Лъимги тӀезе тӀамун, дуцаго хӀатӀал чуричӀого. ГьедигӀанги нилъеца лъималазда адаб малъизе ккола. Гьал учительзабаз цевеги абун букӀана нилъеца. Учительзабазда гӀайиб чӀвазе бегьуларо гъоз тарбияги берцинаб рагӀи жоги, рагӀи цодахъ хъачӀ гьабун бицананиги, учительзабазда гӀайиб гьабизе кколаро. Нилъер лъималазе лъикӀаб жо абурав чиясе нилъеца лъималазе гьабизе ккола гъоб гӀайиб. Жакъа къоялъ цебеги нилъеца бицина гьабун букӀана, учительзабазда гӀемер гӀарз бачӀуна, цебе бокьараб тарбияги, бокьараб жо абизе рес букӀараб чи жакъа цо данде хъачӀаб цо рагӀи абунани, дуй миллат щибил жиндир лъималазулил абун бачӀунила абунилан. Гьедин гуроха букӀине кколеб, абизе ккола нилъеца, лъималазул тарбия гьабизе малъизе ккола. Жакъа цо кӀудияв чиги вачӀун, ассаламу гӀалайкум, салам кьун мехалъ берцин данде салам буссинабуларо, цодаб нух кьун гӀаги уважение гьабуларо тӀаде вачӀарав чиясул. Гьеб жо нилъер лъималазул буго кутакалда адаб гьечӀолъи. Нилъеца лъималазда кутакалда чӀахӀияв чияс жинтӀаса цо къоялъ кӀудияв чиясул адаб гьабизе малъизе ккола. Щай гъоб, аварагас абун, гӀалайгьиссалату вассалам, «Лайса минна», гьаб жиндир чи гурел абураб жо цӀакъго кӀудияб рагӀи буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьеб дагьа-макъаб жо гуроха, диналъул вацал. Гьеб цӀакъго кӀудияб мунагьги бугеб, кутакалда кӀвар кьезе ккараб жо бугеб мехалъ гуро аварагас гьеб рагӀи абулароан. Жиндир чи гуро, жододаса чи гуро, щив? ГьитӀинасда гурхӀуларев, кӀудиясул уважение, хӀурмат гьабуларев чилан абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. КӀудиясул хӀурмат гьечӀев чи, гьеб жо нилъеца малъизе ккола, лъималазда жаниб лъезе ккола. Гьединлъидал бищун цӀикӀкӀараб гьелъие жакъа гьитӀиназеги чӀахӀиязеги бищун цӀакъаб жо буго мадраса. Гьев авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, учитель вукӀана. Аварагас кӀиго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абун бугоха, кӀиго мажлис батараб мехалъ, цояб Аллагь рехсолеб, зикру бачунеб, цояб Къуръан, гъоб гӀелму малъулеб, лъалареб жо цӀехон бицун. Аварагас абун буго, кӀиябго лъикӀаб мажлис буго. Аллагь рехсеялъе цӀакъаб жо щибха буго дуниялалъул рокъоб? Гьеб буго, гьеб дин кинаниги гӀадан вижиялъе гӀиллаго Аллагь рехсей буго. Амма аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀиябго лъикӀаб буго, амма жив Аллагьас витӀун вуго учительлъун, лъикӀаб жо малъулев чи вуго жив. Жив гьазда цахъ чӀел абун жо малъулеб хӀалкъаялда аскӀов чӀана Бичасул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва алигьи ва саллам. Гьединлъидал гьитӀинаб къоялдаса нахъе школа малъулеб гӀадин, школа цадахъ лъугӀизегӀан мадрасаялда цӀализе ккола лъимал. Нилъгоги ине ккола, гӀатӀилъи буго, рес буго. Цере умумуз щвечӀо, рахчун, росабалъе ун цӀалулеб букӀана Къуръан. ЦӀехе нужерго гьанир руго, хъвартихьуне унги цӀалулеб букӀана. Жакъа нилъеца, жакъа алхӀам жиндир битӀун бугищ, атахӀият битӀун бугищилан абун чан чи нилъер кӀудиял чагӀазул рачӀунеб? Гьелда цӀакъав щиб бугеб? ГӀелму цӀалулаго, алхӀам лъазабулаго чи хванани шагьидлъун хола. Дуда лъаларе алхӀам битӀизабулаго анкь бананиги, моцӀ базе ккананиги, алхӀам битӀун цӀализейилан абун лъазабулаго, нилъ хвана, нилъее шагьидлъи кьола Аллагьас. ГьедигӀан кутакаб жо буго гӀелму.